Sen көрүктү эдиң, көрүктүсүн. Тал боюнда талмаган желик күшүң. Не сиймин десең дагы эриктисиң, себеби сен көрүктүсүн, көрүктүсүн. Сен акылды эдиң, акылдысын. Тал боюнда талмаган акыл күшүң. Ерке мінез, есен сау жатырмысың. Жатырмысың жаныма жақын құсын. Жаратқан қолдан соққан асыл мүсін. Алдыңа келу қандай қиынмаған, о менің ақ бақытым бұйырмаған. Саусағыңның ізіне көзім салшы, шым шытырақ шимаймен шиырмаған. О менің Сен сүйікті едің, сүйіктісің. Сені көріп тағы да кейіптішім. Мен шыға алмас шын едің, шын бақытым. Әлі де биікпісің. Әлем мәдениетін біріктіруші негізгі басты әлемнің дамуына үлкен үлес салып, үлкен үлес қосқан ғалымдардың әлем әдебиетін негізін салушы қасиеттердің айтып өткен сөздері, ашқан жаңалықтары қазіргі таңда ұлттық қазақ кітабына жетті.